I have a new movie, Star Trek Into Darkness. スター・トレックの、こういう映画がある。I need to add a poster. ここに、ポスターを追加する必要がある。So as you can see here, the poster is much bigger than the images that I need to store. それがポスターの方が大きいですよね、そのイメージが出てくるもの。So I can simply take this file, drag it into the empty space, and you see it scaled it down to the appropriate size. スケールダウンされて。キャンパス All right. キャンパス Canvas, yeah. So let's say it's I don't like how it scaled it. I can just make it a little bit bigger. さっきキャンバスって話だったんですけど、それをスケールを変えることももちろんできる。So then when I'm done, I can hit enter, and it will save it to the database and associate it with the project. で、これで OK っていう時になったら、リターンを押すとサーバーに保存される。So I'll show you how some of this is implemented. 今どういうふうに実装されているかを説明しましょう。So this is the definition of the state machine for the user interface. で、ユーザーインターフェースのステートマシンですね、これ2つの開発で実装です。So here we've created a base abstract state for the index page and the view page. 今のはインデックスページとビューページの、インデックスページ and view page of default of Yeah, so this is the view page, ビューページ、はい。これはビュー、インデックス and this is the index. Yes. So projects.index is the next page, まずインデックスページから、これがその内容ですね。 and we use the state machine to assign a controller and a template, で、ステートマシンでコントローラー、テンプレートをここに指定するだけだ。and we'll take a look at this template in just a minute since it has the magic. 一回テンプレートの中身を見てみましょう。まずは。And this is the definition for the view page. さっきのビューページの定義の内容はこんな感じになります。We can give it a URL template, URL テンプレートを指定しますね。so it will automatically change the location in the address bar. で、アドレスバーのロケーションをこれを自動的に入れます。And then we also assign it a controller and template. で、コントローラーとテンプレートはこのアサインしていく。Then here we are using the parameters in the URL で、URL のパラメータをこれ指定をしてます。to make some data available to the controller. で、コントローラーの、で、データアベイラブルコントローラー。コントローラーで、使うことができる。これみたいなデータアベイラブルコントローラー。So it's so it takes the list of projects Yes. and finds the one that we want Yes. and makes that available to the view controller. It's available to the view controller. Yeah, so like it's injected into the view controller. Yeah. And what about this? Oh, this like like a kind of URL or the parameter. Yeah. So this is Angular's dependency injection. これがAngular の DI の仕組みのですね。Yeah. So we're injecting these services in order to look up the project that we want. で、どのプロジェクトを取得してくるかっていうのがこれ指定してくるんですね。We'll look it up from the master list of projects on the index. で、マスタープロジェクトインデックス。Yeah. をこれがして。And then return the value so that it's available to the view controller. で、それをビューコントローラーに渡すということがこれですね。And also here, we can use this to take the project and query for its assets. で、さっきのアセットの話なんですけども、これもプロジェクトのアセットをこれは持ってくることができる。And this helper method is provided for us automatically. 自動的にこれをやると。What's the keyword resolve? There is a keyword, but Oh, resolve? yeah. So in the state machine, when you're configuring a state, the resolve key allows you to create custom values. So like the project and the assets. And
you can calculate those values to be injected into a controller. もう今リゾルブの話の説だったんですけども、カスタム変数っていうのをこれ、プロジェクトとかアセットとかにもして Sorry? Column asset is that attack. Yeah, so the assets, it just takes the link for the assets on the project and queries for it. I'll just quickly breeze through the controllers. The controllers are very simple. The directives are a little bit more interesting. コントローラーはシンプルで、what's the middle context? The controller is very simple. Yeah, the controllers are very simple. Directives are more ディレクティブはちょっともうちょっと、興味深いっていうか。So the controllers just load projects and プロジェクトロードしますので、コントローラー。 and all of these methods are just related to projects. で、これらのメソッドはプロジェクトに属しているというか。This one selects the project so that you see when you click on one, it stays and the other goes. So this assignment helps to manage the animation. 今のところ、動いたところですけども、クリックすると、そこでセレクトとかして、アニメーションがある。それはそこがやる。And this one just calculates the logo and provides a placeholder if one is not available. 今ロゴの、場所のとして、もしかしてプレイスホルダー、if it's not there。 Yeah, so ない場合のデフォルトみたいなのですね。はい、placeholder. ポスターですね。はい。The other methods are just related to changing which projects are loaded. そうですね。他のものは、changing which projects are loaded. どのプロジェクトがロードされたかっていうのは、これをスイッチ、ウォッチか。Yeah, so this is not. This is a feature that's available on the staging server for the application, but not on my local virtual machine. これはステージングマシン、ステージングで、ローカルじゃないんで。But each movie studio has its own domain, like それぞれのスタジオは、こういうふうに持ちたい。and that handles the listing for the projects for that studio. こんな感じで、それぞれ持ってると、独自の見られる。And then the controller for the viewing each project is also very simple. で、ビューの、コントローラーの実装ですね。This just manages querying assets and files. Which file? Assets have many files. そのアセットのファイルを、これその場から持ってくる。そうです。Was there a question? That he just explained. And this is all for none of the projects on my local machine have any assets right now. で、どの、ローカルマシンの中では、どれもアセットがないんですけども、 So I can't demonstrate all of this, ちょっと説明できない、デモはできないんですけ but it's not very important. ど、大体説明したいの内容なんで、大丈夫。So this is the HTML listing で、これはビューの場所の HTML のスペースですね。 that represents just the projects list part of the page. 今のその場所の特定の場所だけ。So you see down here, you have the link with the name and then the image for the poster. で、今のこのリンクのところとイメージのところはこういうふうに書いてる。 And the image has a custom attribute called drop target. ドロップターゲットっていうカスタムアトリビューの属性をこれしてるんですけども、 And this is the definition for that directive. で、そのこれ指定してる。 So, Toriyama-san, you've already seen this. So this handles the HTML5 file drag and drop API. HTML5 の、ドラッグアンドドロップファイルのね、ファイル API はい、ファイル API ですね。And so it binds all of the events
to the element. そのエレメントよろしくやってくれるファイル API. So when an element is dropped, it will be assigned to an element on the scope. So here we have ngModel, like we've seen before, to bind to a value on scope. で、ここに今バインドしてあるんですけど NG モデルっていうそのさっきの内容の中ものがここに入る。So when a new file is dropped, it will be assigned to a property on the project object. で、そのドロップされたらそこに入る。I can also have it evaluate an expression to change the state of the interface. で、またそのステータスを変えること。This expression changes the interface to hide the image and show the canvas. キャンバスの上に隠れたりとか、それを出てきたりとかすることもこれできます。So when a new image is loaded, it shows the canvas, which is defined by this directive. で、一度そのイメージがロードされると、このディレクティブに加えます。And this directive is defined here as the image ここ editor. で、定義してあります。So in the DOM, that element is replaced by a canvas tag. で、ドムではキャンバスタグにこれ変えられます。And we basically create this image projector object, which is defined up here. このイメージプロジェクターオブジェクトを作って返してるんですけども、作成してるんですけども、An image projector combines an image object, イメージオブジェクトと canvas, キャンバスを and coordinates to project the image onto the canvas. でキャンバスの上にイメージを投影するというかプロジェクションするというかするっていうそういうものオブジェクトを返す。The image projector also contains methods to manipulate the image on the canvas. でまたそのキャンバス上での画像の操作をするメソッド部分がこういうのが So ある。 move, scale, and some event management functions. キャンバス上でいろいろ画像を操作するための便利なメソッドをこういう実装したりとかしてます。The directive then binds the JavaScript events, user interface events, to the different image projector methods. Directive binds. So the directive binds the events, like the いやディレクティブはそのそれぞれイベントですね。JS っていうかそのそうです。ブラウザー to the methods of the image projector. そしてそれがそのメソッドがイメージプロジェクター、つまりそのキャンバス上のイメージちょっと違うんですけど、イメージプロジェクターっていうのはアプリケーション側の仮想化されたプロジェクターなんです。それをブラウザーイベントとバインキャンバスの方に後でなんでマニピュレートするのはあくまでもそのはいプロジェクター上なんですよ。でプロジェクターと JS のイベントがくっついてる。ついてる。 Like crowdsourcing the translation here. This is great. So here, where the image is dropped, we're binding to the project logo. ドロップ、イメージをドロップすると、この URL ロゴに入るんですね。 And the image editor binds to the same object. で、イメージエディターの中でも同じオブジェクトが走って And when it's loaded, ロードされると、 we watch the value for changes. それが、それをウォッチしてるそんな And it uses the file handler class, ファイルハンドラーのクラスをこれ使っています。 which is defined here. It's an AngularJS service that wraps the HTML5 で、file HTML5 のファイル API をこれ使っています。 so that when there's a new image, it will load it 新しいイメージがロードされると、 and then assign it to the image projector. イメージプロジェクターにアサインされる And it will also execute any expressions that are assigned for when a new image is loaded. と。新しいイメージが呼ばれるたびにこういう
So here we're saying change the state of the user interface when the image is loaded into the projector でプロジェクターにイメージが呼ばれるとこれが呼ばれるんですけども、to designate that we are currently in edit mode. エディットモードに、And it's hard to see, ちょっと見にくいんですけども、it's hard to see on this projector, but when you drag an image over, there's a slight yellow border. UI の話、ちょっと色が変わりますよね。ちょっとこの灰色のこのボーダーのところが。And when you drop the image, the border changes to blue. ドロップするとそのさっきちょっと黄色っぽかったのがブルーになる。You can't tell on this projector; it looks the same as the others. 同じように見えるけども、But the border is blue as a hint to the user that the image can be edited and is waiting to be saved. ブルーはちゃんと保存されたかとか、そういうことがこれで分かる。And then you hit enter to save, and the border goes away. でボーダーが、なくなればちゃんと保存された。結果としては。So that's, I think that's about it. One other thing. でもう一つ。So one of the other features 他の機能を説明しますと、of the AngularJS router AngularJS のラウターの仕組みの is you see here when I mouse over each project, マウスオーバーしてみると it shows the URL. URL ステータスバーとあそこの下のところに出てきますよね。This is the link, but I'm not putting any URLs on it. でこれはリンク、さっきのそのリンクなんですけども URL を別に書いてるわけじゃないです。Instead, I indicate a reference to a state in the state machine で、その代わりに、ステートマシンのステートをこれ指定してる。by providing the name of the state で、その、ステートの名前から。and any parameters required for the state. で、そのパラメーターをそこに指定してるので、その URL をよろしく。So this directive will automatically generate the correct URL and assign it to the link element. このディレクティブはもう正しいその URL をそこで So that こんな感じ。so that if I transition to a new page, I can take the URL and bookmark it or email it. そうするとその URL が指定されればブックマークとかももちろんできます。The directive also manages the state transition. で、ステートの遷移というかトランジションを管理することができます。Okay. Are there any questions on any of what you've seen so far? ツイッターから少し Can I turn? バックボーン JS と同じなんじゃないかなんですけど、同じ似たところありますよね。基本的なところもそうです。ルーティンもだいぶ違ってますけど。なので、ネイトの意見によって、バックボーン JS と Angular の違いというか、Angular のがいい気に入っているところ。Backbone versus Angular? Yeah, and in your opinion, Yeah, it's not a general, but each has some like Ember or Ember or Knockout. Some like music Ember, frameworks. like my opinion on other frameworks. So I've only used AngularJS extensively. よく使ってるのは Angular なので。I am familiar with Backbone and I'm familiar with Ember, but I have never used them. So my opinion is only of limited value. ちょっと意見は、AngularJS にちょっとそもそもそれを知ってるし、なることあんま詳しくないっていう。However, my perspective on Backbone, which is from reading about it and from talking with colleagues that do use it, 他の友達とか同僚たちが言うには、is that it's good. It helps you organize projects, プロジェクトを整理するのはいいよね。but you still have to write kind of the same amount of code. You have to, write jQuery selectors and event bindings. でも結構書くコードの量は、jQuery とあんまり変わんないんじゃないのかなっていう、意見を聞いてることはある。So, for example, here
I'm iterating over all of the projects. 例えばそのイテレーションなんですけども、この場合で見ると、Now imagine if I were iterating over things within each project でそれぞれのプロジェクトをこれイテレーションしますので、 and I start nesting the iterations. そのイテレーションをネストしてどんどん中に入っていくんですけ So, ども、 so if I'm writing something with Backbone, what do I do? For the deeply nested objects, do I generate an ID for each one? バックボーンだとID 毎回ジェネレ生成しなきゃいけないのかなっていうことにもなるんですけども、 So for here, I'm not using any IDs or selectors because I can attach functionality directly to DOM elements. でこの場合のようにID とかそういう指定するものがなくても直接ドムにそのイベントだったりとかそういうのをこれ指定しているのでそれを書かないんですね。 Using directives. ディレクターですかね。ディレク So if you already know how to organize JavaScript code well, Backbone is not going to do a whole lot for you. もう JavaScript に対して詳しければバックボーン is not Backbone is not going to do you many favors. あんまり頑張ってくれないともうすでに JavaScript に詳しければ It doesn't give you very much, other than a nice REST API. ベスト API はいいと思います。And EmberJS is too opinionated. AngularJS のオピニオンネイトです。EmberJS has too many opinions. EmberJS はちょっといろんな意見がありすぎると。It's doesn't seem very flexible to me. フレキシブルっていうこともあるし、So, does that answer the guy's question? I guess so, yeah. It was my question. Yeah. What do you have? Hi. Thank you for the great presentation. Thank you very much. I'm lucky guy to ask it twice. And one question is the dependency injection. We see the dependency, but we don't see I think we don't see any binding. I'm curious about how do I do a bind dependency in AngularJS. So, in AngularJS, AngularJS のDI のこのバインドの方法に関してはどういうふうにやるのかっていうことを聞いてます。So in AngularJS, all code is organized into modules. AngularJS はモジュールに今できている AngularJS。And this is my module definition for the application. モジュールの定義は彼の場合はこういうふうになっています。So I このコードですね。 give the module a name and then import all of these other modules. でモジュールの名前を入れてこれらのモジュールを全部インポートしています。Some are from the Angular core, some are from Angular UI, some are from the company. Angular のコードだったりUI だったりどっかの会社のものだったり自社のものだったりとか。 And then all of these are sub-modules of the project このプ itself. ロジェクトのサブモジュールでもこういうふうにインポートしています。これ順番関係あるんですか？ Is there like any order important? No, not really. 順番は何でもいいと。Like a require.js? No, because everything is loaded, all the definitions are loaded, but nothing, the order doesn't matter until it executes. 実行の時までオーダーはないから。 So you load all of your modules and Angular compiles all of the definitions. Angular はそこからコンパイルするから。So as with other frameworks like Bear Sunday, the configuration step and the runtime step are separated. 皆さんでコンフィギュレーションとあれがセパレ別々にやってるからよ。So here is, so for example, here is the module containing all of the controllers. It doesn't have any dependencies, although it has implicit dependencies which are imported here. 実際のそこからインポートしてるんですけども、これはそうですね、Fixwell っていうのはそのプロジェクトのサブモジュールのところですけども。So this is the definition for a controller, and
the reason why these parameters are listed twice なんでこのパラメータが2回もできてるかっていうことを、 is because of JavaScript minification. まあ、JavaScript のミニフィケーション Yeah, Minimize. ミニマイズ Yeah. まあまあそのためなるほどね So minimization rewrites the names of the parameters, Yeah. so they're preserved here. まあそれをそこでまあ最初です Because Angular will parse the names of the parameters in order to get the services. That's it. アンギュラーはまあその、このネームパラメータをまあよろしくそれをやってくれるとですねパラメータは圧縮されない。そうですね圧縮してくれる Let me find a better で example. 図面を見てみると Trying to find a better example. So when you create, so here I'm iterating over a bunch of things これらのまあイテレーションをしてるんですけども、 and creating service factories for each one. まあ、それぞれのサービスファクトリーを So if you were to write this out, it would look like services.factory assets, and then the definition will be here. So I'm creating a service called asset, まあアセスっていうサービスをまあこれ作ろうとしてますね and then I can use that service in a controller, for example, このサービスを使おうと思えば by adding it here. ここに追加すればいい So you define controllers and services on a module, and then you can use them in other things on the same module. So you use a name. Yeah, the name. Yeah. So that's my curious. It's like a PHP user interface by Yeah. binding. So I'm wondering, JS doesn't have any interface, Right. right? Then yeah, So instead, in the Angular runtime, yeah. it creates an injector, and it handles injection behind the scenes. まあ、PHP との違いなんですけども、まあネームスペースじゃなくてもその友達とですね、まあ、AngularJS は、アングレスはそのPHP 名の前でそうこの名前をその依存解決のためのそうキーにしてる。そうで PHP だとインターフェースがある。そうインターフェースって言いたかったインターフェースをど忘れしちゃってインターフェースがあるからそうですないのだからまあこれ名前で書いてその名前はそのグローバルなものを。 String. It's a name いやその okay. So the string is a service key, right? Yes. Yeah. And this service key is how is the scope? Is a global scope or So You use a- it's in Angular creates an injector, okay? and everything that you add by default it's global. By default, the injector is Okay. global, and everything that you add in a module is added to the injector. デフォルトはまあグローバルなんですけども、so if default is global, but if it is a module, that's No, by default when you load modules, all services go into the same injector. まあ同じインジェクターに最初はグローバル。最初はグローバル。Well, yeah, but you can generally you don't do this yourself, but you can create different injectors. まあ普段はまあしないんですけども、まあ作ることもできる。 Now, where this would apply is when you're writing a test. So this is the test for the controllers, これはコントローラーのテストなんですけども、 and Angular has a mocking library. Angular は mock のまあライブラリがあります。 So that when you load the test, テストをまあロードすると、 it creates a separate injector for mocking. まあ別のmock のインジェクターを。And it allows you to replace services でまあサービスとまあまあ取り替えてくれる。 in the mock injector. そのモックインジェクター。 So here in the test, I'm importing a bunch of modules.
Angular's testing library allows me to mock services from it. So, 疲れてきた。 so I'm, そっちで切れてきたけど。はい。 I'm importing a bunch of modules. まあいろんなモジュールをこれインポートしてる。And Angular's mocking library allows me to mock services from each of them. でAngular のそのモックサービスのところがまあこれを。入れ替えるとかそうです送られたりでそのそれでサービス違うサービはい。ス、 So that's where different injectors would come in. まあ DI はそこでまあ使われてる。わかりますね。じゃあちょっと大野さんに疲れたのでこれでちょっと最後に質問しておくんですけど、もともと MVC フレームワーク PHP の MVC フレームワークでそのモデルとビューとドラム機能全部 PHP になってなんですけど、まあ、今アプローチだとそのこれまで PHP で HTML を作っているみたいな部分が、まあ、なくなってその部分がその全部 JavaScript に移っていったんですけど、まあ、そういうアプローチの方がいいっていうふうに思ったきっかけを教えてください。Like history, not history, but PHP like MVC framework was always like a view layer. It's like lots of time HTML, and that's how it is so far. But as your presentation or like it's changed, and the V layer is going to be a なんだっけな JavaScript side. まあ JavaScript side. And それがいいかそのようなの。And yeah, PHP is now becoming like just gateway for the database. And so I'm curious about why did you think this approach is much cooler than before? Changing your approach. So PHP is a great glue language. まあ PHP はまあいろんなものをくっつける言語ですね。It has many standard interfaces for many different services. まあいろんな標準的な機能もあるし、まあサービスのインターフェースもあります。And it's very easy in PHP to combine data from many different sources and do something intelligent with it. まあ PHP で実際それをやることはそのいろんなものをくっつけたりとかすることはまあすごい簡単にできます。And it's also very easy to output to different formats like XML or JSON. まあ XML だったり JSON だったり変えるとか変えて発出することも簡単に But now you are linked for like only better for the XML JSON, not for HTML. Right, and this is because the kind of very advanced functionality and user experience that we see here. まあなんででもその JSON だったりとか、XML じゃないけど、まあ JSON だったりとかするのかっていうときに because this is cannot be accomplished with many round trips to the server to talk to PHP. まあ何回もその PHP とやり取りをするっていうのは、まあこの場合良くない。So because this is being done in the browser, これはブラウザでまあ動くんですけども、I can bind I can bring together very complicated interfaces. I can bring together very complicated interfaces まあ複雑なインターフェースに作ることもできます。and interfaces that are very deeply nested. まあすごいなんていうのかな、まあ複雑なんですね。But I only have to write code for each individual part of the nesting. まあそのそれぞれのネストの場所さえ作ればいいっていうことができるから。rather than having to render an entire template. テンプレート全体やるんじゃなくてネストをたくさん作る。ネストを作ればそのイテレーションで多分。And manage the entire thing from the top all the way down. そうすると、まあそのプロジェクトというかその全部まあ見ることがトップ to all the way down. Yeah, top tier to the bottom tier. Yeah. So it depends on the project. Yeah. I mean, this project is obviously highly dynamic. まあこのプロジェクトはまあダイナミックなものだから。This level of interactivity is not necessary for every project. まあこんなのはまあ全てのものに必要なわけではない。You could still generate the main sections of your interface in
PHP. まあ、PHP を使って、まあ、実際にセクションを分けてやることも可能。And only use AngularJS for specific interface elements, sort of like our こういうことは、まあ、AngularJS を使うのは、まあ、ここはあります。sort of like our checkout. まあ、チェックアウトだけ Angular を使うとか、AngularJS を使うとか。So this is highly dynamic, but it's only one section of a page. まあ、すごいダイナミックだけど、まあ、本当に一部の場所だけ。HTML の内容を何度も何度もリフレッシュするためにいつもこうサーバーに書きたりするっていうようなところを避けたいってことですよね。そうですね。避けたいってことです。So if you use like a JSON or whatever, like you have to call like a request response so many times, so you don't want to avoid it. That's why in your project. You don't like. So he's saying that you have to do many JSON calls. I mean, HTML. so I said calling server side, so frequently just requesting the interface. Yes. It's bad idea. So that things can be done with JavaScript. Right. So I saw that what you said. Right. So you don't have to manage the entire interface through JavaScript. You can just manage small parts of it. まあ、JavaScript で、まあ、全部のイメージをまあ変えるっていうのは、まあ、毎回変えるっていうのはちょっとやりすぎなので、まあ、一部変える必要のあるところだけ変えるっていうところです。Any other questions from the internet? Well, okay. AngularJS have using custom properties, So using custom arguments. custom. Like in the HTML. yes. Yeah, but HTML file recommend prefix data. Yeah. So if you want to. Well, why don't you Angular data prefix? I don't really think I don't really think that having your HTML validate is a very big deal anymore. Yeah. Like I mean it used to be a much bigger deal when people were writing crap that browsers couldn't even render consistently. But I think for the most part the web community is up to standards. Most people do write standards-based HTML that browsers don't have a problem with. It doesn't really buy you anything. まあ、HTML5 の場合はアトリビュートにデータをつけるファイルなんでついてないのかっていう質問なんですけども、まあ、なんでつけてるかっていうところに今そのバリデーションとかその関係で、まあ、ネイトさんの話では、まあ、作ってる人は結構もう昔はクラップばっかりだったけど最近はそうでもなくなってきて、まあ、レベルアップじゃないけどなってきたんで、まあ、大丈夫じゃないかなっていう。Like if this were XML, you could add whatever you want so long as it's defined in the DTD. まあ XML の場合でもちゃんと DTD 書いてればどういうふうになるか。Yeah, a schema. I don't think this is much different, but I can't even remember the last time I thought to validate my HTML. まあ HTML をバリデートするってことは、まあ、なかなかあんまりないんじゃないかなっていう、これからは。はい。それじゃあ一旦ここでセッションを終わりにして、ピザが来てるんで、ピザとまあここから懇親会でまあ30分から1時間でピザとビールがあるんで家族でするという感じでじゃあ今日はネイトさんありがとうございます。山田さんありがとうございます。次回もよろしくお願いします。いきなりでしょ。これはね、昨日やったから分かるんですけど、お金もらえる。はい。お釣りを。